Халкыбыздың ижад хасиналарының сагу иргеһе булган Зәйтүләк менән Һафлы эпосын бүләк иткән төяк ул Дәүләкән районы Коръятмас авылы. Башкортстандың иң зур һәм матур күле Аслыкүлдән 5-6 сакрым аслыкта урнашкан авылда тарихына, халкына, ил язмышына битараф булмаган ир-егеттәр, иҫ киткес уңган алсаҡ ҡатын-ҡыҙҙар йәшәй. Бөгөн тормош программаһы 500 йыллыҡ тарихы булган Хазиналар иле Дәүләкән районы Коръятмас авылында. Республика булган программаларга бөтәһенә керергә тырышалар. Туган маркалы Жигули алдык. Шуңа төянек тепловизорларын, бөтәген инструментларны барсында не бар. Медикаментларга хәтлем киемнәр кем бирде, кем ватак түләк бирде, барсында әйтеп бирдек. Рәхмәт сезгә, авылдашлар. Школдагы балаларга күрәтегез өчен. Чүпрәк палас була и буй палас була. Коръятмас Дәүләкән районындагы иң зур һәм борынгы авылдарҙың береһе. Ҡуйы урмандарға, ғорур тауҙарға һыйынып ултырған төбәк Алға ауыл советы биләмәһенә инә. Коръятмас район үҙәгенән 39 саҡрым алыҫлыҡта Кесе Өйҙөрәк йылғаһы буйында Аслыкүл тәбиғи паркы биләмәһендә урынлашҡан. Коръятмас аңлашылып тора, ике өлөштән тора, Ҡор һәм Ятмас. Һунарсылар ҡушҡандыр дип уйлайым. Сөнки был төбәк яҡында ғына беҙҙең зур бер һаҙлыҡ бар, бер ҡаҙан һаҙлығы бар, һәм Аслыкүл ҡош-ҡорттарға бай булған, һунарсылар тирә-яҡтан күп килеп йөрөгән бит инде. Бер ваҡытта ла ҡоро ҡайтмаған, бәлки шунан килеп сыҡҡандыр дип тә аңлаталар. Ҡоро ҡайтмаҫ йәки фонетик үҙгәреш кисергәндер дип инде. Шуның икенсе тағын бер варианты бар бит инде, Коръятмас. Коръятмас тимәк, был тирә ысынлап та һаҙлыҡлы был, һаҙламалы урындары күп. Бәлки шунлыҡтандыр, йәки киреһе әйткәндә, ҡапма-ҡаршы мәғәнә еүеш урын. Шунлыҡтан килеп сыҡҡан ике вариантта йөрөлә инде. Беҙҙең Коръятмас ауылында 476 кеше иҫәпләнә. 226 йорт. Аҙаҡтан халҡыбыҙ күберәк башҡорттар йәшәй, татарлар да бар инде. Шунан халҡыбыҙ дәртле, шул тиклем менә нисек дип әйтәйем, эшсән халыҡ. Ауылға иң беренсе 1665 йылда Шишмә районы Ябалаҡлы ауылынан 4 бер туған Тимеровтар килеп ултырған. Был урын әле лә беҙҙә һаҡлана, топонимик исеме бар, Ябалаҡлы тигән урын бар. Уларҙың хатта элек мин бәләкәйерәк саҡта беләйем, урындары да һаҡланған. Коръятмаҫта 223 йорт иҫәпләнә. Һәр береһендә тиерлек еңел автомобиль һәм ауыл хужалығы техникаһы бар. Кемдер умарта тота, ауылда заманса 5 пилорама бер тирмән эшләй. Шәхси магазин, етештереү, цехын тотоусылар бар. Был ауылда Ябалаҡлылар йәшәгән, Ябалаҡтан күсеп килгән башҡорттар йәшәгән, төп аҫаба башҡорттар булған, типтәрҙәр йәшәгән һәм мәҙйәрҙәр йәшәгән. Бында 4 ырыу аралашып йәшәй. Урамдарда асфальт түшәлгән, бөтә урамдарда тип әйтергә була. Үҙәк һыу үткәрелгән бөтә ерҙә. Былтыр программаға ҡатнашып, бер ҡойо бурауланды. Ерләр дә бар, яландар да бар, урман да бар, матур урындар да бар, бөтә нәмәләр бар. Элек-электән халыҡ бөтә башҡорт ауылдары һымаҡ малсылыҡ менән, игенселек менән шөғөлләнгән. Үҙҙәренең тимерлектәре булған, урман, тау араларында бит диярлек йәшерен булған бит ул тимерлектәр. Мәхәлләһе булған, мәҙрәсәһе булған, халыҡ уҡымышлы булған, үҙенең муллалары булған. Коръятмаҫтар борондан күршеләре Мәкәш, Ҡыҙырас, Буранғыл ауылдары менән ҡатнашып, дуҫ булып йәшәгән. Телмәре, йолалары бер булған халыҡ бөгөн дә ололар аманатын һаҡлай. 5 бала тәрбиәләгән Айгөл менән Венер Ағаҙуллиндар да мәңгелек ҡиммәттәргә тоғро. Мен үҙем күп балалы ғаиләдә үҫтем. 6-нсы бала, дөпсек менә ошо атай-инәйемнең менә нигеҙ өйө. Мин шунда
яшәргә турып калдым. Инде үзем тоже гомеремдә күп балалы атай булам килде. Чөнки балаһыз гаилә түгел үтү. Мен күрше авыл, Мәкәш авылынан банда килен булып төштем. Кыратмас авылы халкының характеры ул нык, көчле улар. Мәкәш авылы менән Кыратмас авылы нисектер бит ярышып яшәгәндә күп характерлары буенча инде. Улар гел беренче булып килделәр Кыратмас авыллары менән саңгысылык буенча инде. Улым 22 яшьтә, ул әле Мариуполь каласында монтажник булып эшләй. Ондагы иске йортларга евроремонт эшләләрендә. Шул икенче улым Дәүләкән лицей интернатында укый 9 класста. Үзем белән һәр вакытта аны йөритәм. Кая барһам да эшкә өйрәтергә. Ике кызым әле Карина 8 класста, үзенең авыл мәктәбендә укый. Винария кызым 4 класста укый. Бәләкәсемә инде менә 2 яшь өйдә. Атай нигеҙенә, туған ауылына тоғырлыҡ хаҡлаған ғаилә бәхетен йәнтөйәгендә тапҡан. Венер был яҡтарға хас балыҡсылыҡ кәсебен үҙ итеп, ошо йүнәлештәге эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә. Күберәк физкультура кышкыны менә саңғы шыуырға өйрәтәм. Йәй кенә инде әле һыу буйындабыҙ, плавание менән тиәтәйем инде. Һәм инде эшкә Тормышта барыбер эш белеп үсһәң, кәрәк бит инде үзләренә еңелерәк буласак үскәс. Үзем шул Аслыкүлдә үстем дип әйтмәксе булам, балык тотарга яраттым. Шунан инде үземдә калгандыр инде, күрше авылның кырында буа арендага алдым. Шунда балык күрсәтеп, ял итүчеләр киләләр, балыкчылар киләләр шунда. Шуның ашырланып ята. Мин һөнәрем буенча үзем укытучы, башлангыч классларда укытам һәм башка телен укытам инде. Шулай кыдым, гомере кырып саңгы шулар. Мен дә электән шулым саңгы. Төбәгенең, милләтенең үҫеше өсөн янып йәшәгән рухлы, тынғыһыҙ Венер Ағаҙуллиндар күктәр билдәле киләсәгебеҙҙә. Тырыш булғас, йорт тулы балҡып тора. Урамында бихисап техника. Ҡатыны Айгөл менән балалары, иң яҡын ярҙамсылары, терәк таянысы. Безнең яратҡан мәктәп директоры бар бит, география уҡытыусыһы булды, фронтовик Хәбибуллин Ибраһим Ғәлиәхмәт улын әйтер инем. Фронтовик уҡытыусыларҙан Нуғманов Мөхәммәт ағайҙы иҫкә төшөрөп китәһем килә. Сәғитов Хәмит Сәғит улын, Ғилманов Ғизаметтин Сәғит улдарын, һуғыш йылдарында эшләгән Моратова Мөкәррәмә апайҙы, Ғөбәйҙуллина Вәрисә апайҙарҙы иҫкә төшөрөп китәһем килә. Унан һуң бит инде 20-нсе быуат башында беҙҙең ауылда күренекле әҙәбиәткә ингән шағирҙарҙың береһе йәшәгән Рәхмәтуллин Сафиулла Рәхмәтулла улы. Тағын әйтеп китәһем килә, Латыпов Марат Мөмин улы бит инде ауылға асфальт юлдары һалған, бит инде мәктәпте, мәҙәниәт йортон һалыуға ярҙамлашҡан кешеләрҙең береһе булып тора. Дәүләкән районы Ҡоръятмаҫ ауылында билдәле балаҫ һуғыу оҫталар йәшәй. Заманында төбәктең ҡатын-ҡыҙҙары Ағиҙел художество берекмәһендә эшләгән. Ауылда хатта ир-егеттәр ҙә был кәсепкә үәҫ. Хариса Ҡадырова ла нәҫеле менән балаҫ һуғыу оҫтаһы тип дан алған. Ике яҡ күршедә менә Мизифә әбей белән Гөлҗөбә әбей бер туғаннар. Алар мин белә белгәннән бирле бала саҡта палас эшләнеләр алар. Буй паласта эшләделәр, асалы паласта эшләделәрдер инде. Инәйем шул урашып, нәтешеп эшләшә ине инде. Безнең менә ике ағайым ир-ат бит инде. Алар тоже егет сағынан уҡ палас эшләделәр. Безнең өйдә 2 станок була торган. Мин дә дәртләнеп киттем инде шул. Мин дә мәйтәм эшләп ҡарайым. Башта мәйтәм үҙем өсөн эшләйем әле. Ныҡлап өйрәнәйем әле тип өйрәнеп киттем инде. Мин инде үҙем егерләйем, үҙем тетәм. Улым белә шулай эшләргә. Внучкам өйрәнде. Без Раевкада теге
Йылда бит инде байрам булганда шунда барам бит инде минем кызлар шунда Раевкада торгач, бәләкәй внучкам минем дә күрәһем килә дип барды да эшләп күрсәтте. Авылда яшәгәндәр эш менән сыныга. Был ихатага инү менән ерне иткереп эшләнгән зур һарай келәт күзгә ташлана. Көр малдарҙы көтөргә, һауылган һөттө эшкәртергә, хужалык, ағас үткәрүштәрен алып барырга күпме көс-куәт кәрәклеген күҙ алдына килтереү лә ҡыйын. Безнең әле көндә 500-дән артык, где-то 600-га якын гектар ер бар. Шул 30 баш эре мал бар. Бұл биләмәдә келәтебез бар инде, техникаларыбыз бар. Йылда тырышабыз техниканы арттырырга. Менә 3нче ел, 22нче елны яңа Беларусь алдык. Былтыр 23нче елны Т-150 трактор алдык. Башлаганда бер Беларусь кына инде без. 72 гектар ердән башлана инде без. Әле көндә әйтеп торам, 600-га якын инде уже. Бұл авылга без ярдәм итмәсәк кем ярдәм итә? Бездән башка беркем дә килмәй монда. Үз еребездә үзебез хужалык итеш. Материалларда инде кирәк сактак салата да ярдәм итәбез. Төрлесе техника белән дә ярдәм итәбез. Зиратка да төрлесе мәсҗидне дә бирдек. Менә водокачка ремонтланларында материал бирдек. Мәктәпкә яңа елларга, байрамнар, менә клубта үткәрелгән анда аксалата бирәбез, тырышабыз. Үзләрен сихрайлар инде. Шулай ярдәм итә тырышабыз. Ринат менән Гүзәл Вәлиуллиндар үҙ мәнфәғәтен ҡайғыртып ҡына йәшәүселәрҙән түгел. Ауылдаштары хәстәрен үҙ итә. Туған төйәген матурлау, төҙөкләндереү эшендә ихлас ҡатнаша. Ҡоръятмаҫтың көс-ҡеүәте лә ошондай илһөйәр йәштәрҙәлер. Безнең авылда бүгенге көндә мин куанып яшәймен, сөнки мин үзем хәзер бит инде ветеран укытусымын, үзем пенсия аламын. Авылда безнең шул тиклемдә әүдем егетләребез бар. Авылды күтәреп, нинди генә авырлыктар төшәләр, бер-берсенә ярдәм итешеп яшәгән яшьтәребез бар. Яшьтәр дип инде улар да хәзер 50-не үтеп яшәгән егетләр бит инде. Ил кисергәнде ҡоръятмаҫ ауылла кисерә. Бөгөн төбәктең ҡаһарман ир-егеттәре илебеҙ именлеген һаҡлай. Ауылдаштары яугирҙәр менән һәр саҡ бәйләнештә йәшәй. Ҡоръятмаҫ ауылы старостаһы Фәнир Халиков бер нисә тапҡыр махсус хәрби операция ҡатнашыусы егеттәргә гуманитар ярдәм алып барған. Егетләргә сәлам апармын сездән күп итеп. Сән саулык. Уважающие. Тетте. Бисмилlah. Без ұзақ уйлап торманык инде егетләребез яу яланында ауыр ердә йөргән сакта авылыбыз менән, асакаларыбыз менән сөйләштек тә. Әйдәгез ярдәм итәйек, күпме ярдәм итә алабыз дип. Мобилизация ителгән егетләребезгә 3 егетебез бар инде. Шуларга йылыштык. 3-4 көндә 400 меңгә якын акча йыйдык та барып Стәрлетамактан 9 маркалы Жигули алдык. Шуңа төянек тепловизорларын, инструментларны барсында не бар, медикаментларга хәтлем киемнәр, кемнәр бирде, кем вадак түләк бирде, барсында әйтеп бирдек. Икенчесендә Мариуполь ягындагы егетләребезгә әйтеп бирдек. Анда үзем әйтеп бирдем, инде кулларына тапшырдым. Анда 300-дән артык тоже акча йыйдык та УАЗик фермер алып бар кирәк ярактар белән төяп шуны әйтеп бирдек. Өченчесендә егетләргә Нива машинасы үзләре акча ибәрделәр Нивага, кирәк яракларын прицепка төяп, кулларына кременныга әйтеп биреп, егетләрне күреп, алар белән сөйләшеп, алар рәхмәтләрен алып, авылдашларга, аларга яхшылык теләп, исән-сау йөреп кайтсыннар дип шулай дип кайттык. 4нче тапкырда
Уфадагы егетләр кайткан егетләргә генераторлар алып бирдек. Ул менән җыелышып, шунысы менә яңа ел алдыннан гына улым иптәше менән Кременныйга тагыла егетләргә генераторлар 5 килар итеп биреп, яңа ел бүләге булсын дип, адык-түлектәр, киемнәр әзрәк булса да ярдәм иттеләр халыктар. Шуларны итеп биреп кайттык. Безнең авылдашлар гына түгел, күрше авыллардан ерактагы авылдашларыбыз, Дәүләкән районыннан кем ярдәм итә ала, барчалар ярдәм иттеләр. Многоуважаемые жители Республики Башкортостан, а особенно деревни Курьят-Масово, мы выражаем свою благодарность от лица командования и минометной батареи. Вот Фанера Абзыга, огромное спасибо, что живой, здоровый доехал. Это очень опасная дорога. Мы постараемся и обещаем не подвести вас. Воюем на благо нашей Родине, на благо нашей отчизне. Всем передаем огромные приветы. Спасибо за такое участие, просто до слез. Вот, радость переполняет. Спасибо вам огромное, что нас поддерживаете. Авылдың йөҙөн билдәләүсе мәдәниәт йортына уҙабыҙ. Бында модульлы китапхана, спорт залы, Ҡоръятмаҫтың иң һәләтле гүзәл заттарын берләштергән Аслыкүл ынйылары халыҡ фольклор ансамбле эшләй. Мәдәниәт йортыбыҙҙа ундан ашу түңәрәк эшләп килә. Уңған ҡулдар, бейеү түңәрәге, ололар һәм бәләк балалар өсөн вокал, фольклор ансамбле. Фольклор ансамблебеҙ Аслыкүл ынйылары 1996 йылдан башлап эшләй. Ул шул йылды халыҡ исеме алған 96 йылды. Һәм бүгөнгә хәҙер эшләп килә инде. Апайдарыбыҙ бик ҡуанып, ошо фольклорыбыҙға йөрөйләр. 30-ға яҡын кеше йөрөй беҙҙең түңәрәктәргә. Элек-электән килгән йола инде ҡыҙҙарға кейәүгә сыҡҡанда матур итеп бирнә һандығы әҙерләгәндәр. Бирнә һандығында унда уларҙың әсәләре ҡорама юрған һалғандар, балаҙ, мендәрҙәр һалғандар парлы итеп, сигеүле таҫтымалдар, сигеүле әйберләр, мендәр тышларына сигеп, мендәр тышларын матурлап кейҙергәндәр. Менә инде бүген беҙ һеҙгә ошо бирнә һандығына һалынған балаҙ фольклор ансамбле күрһәттек. Беҙҙең аслы буйында шундай дуҫ, тырыш халыҡ йәшәй. Һәр ҡайһы үҙе тырышып, бына һәр бер йортта тимәһәң дә трактор, 1-2 машина, хатта ҡайһында еңел машина, йөк машиналары, һәр кемдер делянка алып, бура бурай, утын киҫәләр, утын әҙерләйҙәр. Ниндәй генә эш менән шөғөлләмәйләр. Элек бында тире ҙә эшкәрткәндәр, сана бөккәндәр, ситән эшләгәндәр, ситән оялар, төрлөсә шундай эштәр эшләгәндәр инде. Шәл бәйләп һатҡандар бит инде, шулай итеп үҙҙәренең донъяларын ҡарағандар, балаларын ҡарағандар. Минең үҙемдең дә улым хәрби операцияға эләкте инде. Ауылыбыҙҙан 4-тәүләр алар. Фольклор ансамбле менән бергә кис кенә йыйылышып, клубта нәскәйләр бәйләйбеҙ, сеткалар яһайбыҙ, шәмдәр яһайбыҙ. Ауыл халҡы шулай уҡ ярҙам итә. Ҡоръятмаҫ дөйөм белем биреү мәктәбе 1956 йылда һалынған. 2017 йылда Аныҡ эштәр проекты сиктәрендә ҡайтанан төҙөкләндереү эштәре башҡарылып, мәктәпкәсә төркөм асылған. Ҡоръятмаҫ урта дөйөм белем биреү мәктәбе 1986 йылда һалынған 2 ҡатлы бинала урынлашҡан. Бөтәһе 9 класс кабинет бар. Бөтә класстарҙа йыһазландырылған киң, яҡты, йылы бүлмәләр. Тағы ла мәктәптә спорт залы бар.
спорт залы, спорт инвентарьлар менән тәэмин ителгән. Спорт залыбыз ашхана эшләй, балаларыбыз 100% тукландырыла. Мәктәбебездә туган якты өйрәнү музее эшләй. Был музейга экспонаттарды безнең мәктәп коллективы һәм укучылар тарафыннан җыелган. Музейебез 2012 елдан бирле эшләп килә. Безнең педагогик коллективта 8 укытучы эшләй. 8 укытучы, уларның барыгы ла югары белемле, югары категориялы. Уларның эш тәҗрибәһе зур, икәүһе 40 елдан ашу, дүртәүһе 30 елдан ашу ошо мәктәптә укыта. Уларның хезмәт кенәгәһендә бер генә язу. Тарталар, тартып сыгара алмайдар. Сыстан, иләре, безгә ярдәм, иләре. Белем усагында төрле фәндән түңәрәктәр эшләй. Спорт клубы, яшь шашкыслар, театр түңәрәгендә һәркем үзенә охшаган шөгылен һайлай. Балалар бию, йыр буенча мәдәният йортында осталыгын арттыра. Район, клуб, авыл кимәлендә үткәрелгән төрле концертларда катнашалар, концертларда бидәп торалар инде балаларыбыз. Яңгыр төбә битен ямьләп ултырган мәсет авылга килүсе һәркемгә сәлам күндерә. Иман йорты авыл халкы ярдәме менән төзелгән. Уның проектын һәм төзелеш эшләрен тамамлауда авылдың шәхесе, билдәле дәүләт эшмәкәре Марат Мөкмин улы Латипов ярдәм иткән. Үз өмәләр эшләп, аксалар йып, мәхәббәт матур итеп мәсетләр эшләнек. Зиратыбызны матур итеп ихаталарын ураттык, үз көсләребез менән йортларын матур итеп салып куйдык. Авылдашлар өмәләр менән шишмәләрне ремонтларга тырышабыз. Авыр сакларда су буйларын татартабыз, су юлларын эшләгәндә, су үткәргәндә тоже ярдәм итәргә тырышабыз, бергәләшеп, бер-беребез менән авылыбыз бердәм. Кыръятмас авылындагы һәркем менән танышу мөмкинлеге эләкмәһә, уларның бернисәүһенең тормыш-көнкүреше Ассыкүл буе халкының яшәешен сагылдырды. Ысынлап та, ифрат дәртле, уңган кешеләр гомер итә бында. Иң мөһиме, дөнья көтергә сәмдәре ургылып тора. Ошо рух, көс-куәт бер касанда һүнмәһен ине. Колхоз заманында бездә авылда авыл халкында 70 ат булса, бүгенге көндә бездә төрле маркалы тракторлар 37 ханала. Булар бер генә колхоз залы булган булмаган дип әйтәләр бит, 37 төрле маркалы. Тырышып тормашып яшәгән кешегә эш тә бар, йортлар да бар, матур урында урнашкан битне, урман эсендә утыра, ял итәргә дә урыннар бар. Яныбызда гына иң зур күлебез Аслыкүл. Шуга туризмга мөмкинчелек өчен бүтән теләгебез дә бар. Эшләргә дә хәлебез дә бар дип әйтергә була. Шул тикле матур йортлар халына идар халында битендә бүгенге көндә битендә. Уларда ташлап китмәстәр дим ул инде ата-әсәләре бакыйлыкка күскәстә яшьтәр янгенсәләр кайтып, уларның нигезен дәвам итер дип уйлаймын, кайтыртар дип уйлаймын. Киләсәктә нимәдер калдырып яшәү, үзеңнең эзеңне калдыру, ниндәй истәлек калдыру. Һинең турында яхшы фикер калдыру. Һине касанда булса, киләсәк бүген искә алһа, шул мәгънә дип уйлыйм, тормышта мәгънә. Менә бүген көндә мин үземнең укытучыларымды искә алам бит инде. Bundan нисәдер 100 ел яшәгән ата-бабайларны искә алу. Уларның хәтерен хаклау. Уларның намысын хаклау. Ерде хаклау, туган ерде ярату.